yes lah no mane alang litum pan na jatana tengke hala ta APHLC pusi gidun le APHLC mana nge dun lo ma APHL NGO ma hala ke BJP pinak arlo pengen BJP tu nong sikai singwai ga jadi masih non ke alang litum aku litum na tu aku litum yang kamu litum APHLC na non inu do ilang litum keting panani IT natin mo si Dali sangka litum panteng kete kedai open kasi wala IT natin mo Tere ni bhai thom cap por phai hinia por elitum kacheng hon angjir tum aitina timungpi lapen kaliani tisupi kedam tang apor alang litum EPHLC women wing Donsuri constituency along se alang litum klempon bomlo ningkan hini ki thoma farman lapen hemprek ke hang wa men pen inut bahani itum kapamang hupon son dolo alang litum sitome ilom so porabang ke mang hudundet lapu pason se dolo sitame piniar ni an bangke ciklo yon thompli hala NGO long celangun det pen alang litum mopen sitame ni jepon lo hala dak akam ke klema bang NGO pen la hemprek ke hang pu rat along kapache thang alam ganing je bangke pu BJP mate non do bom CM tuliram rong hang along tangka ka cortuk asai cot usai alang litum paklang pon lo lasi alang litum NGO long ciklo yon thompli wet sitame arluon sitame ki ludun chok pen lapu ke women wing a general secretary lo arpu ke dengun kalioni ti sopi ake hai pia bangke se alang litum ke chinipa melo lapen ahok pet alam si pini rada phana alang litum jai pon lo je lage BJP atum se lage ke claim lapen EPHLC litum regional political party atum kangtang pika joine si BJP atum ke claim thap asai lake alang litum hala ki use aphana bangke Peter Tiso lapen James Hanse alang litum aphansi use pon lo labangke RSS bongosena alang litum ke Japona party BJP atum si parting lo hala tum aphan asa alang litum chichini pe Messi piniar ni bangke EPHLC jai kathar sar ke Japona party hen lo ahok pet lapen pete itli tum karbiang longa kidu kisunge jokun e puchini pe Messi alang litum hem chewang thulo piniar ni bangke lase nili DPLC a secretary hin ben setame alang litum aphan ninga klong pen nilitum choro thule thotlo lapen nilitum ninga klong mese dengpon thu pa melo lase kewang je langar ni setame mesen mi at pen ke klem pon thui phansi alang litum setame lam chak nang pilo la so teng ben si EPHLC kapang tanga kam se nilitum klem pon po lapen i si thua bangke hala hemprek pu lambang nonolom la BJP atum meeting ki dun tir ang hemprek ki hang ji pu hala BJP atum masi hemprek ki hang ji pu alamaning ji tir ang sitame BJP heno diputa council da BJP sarkar se dolo dispur Guwahati ta BJP sarkar se dolo ha Delhi anta central anta BJP sarkar se dolo ante non la tuliram rong hang CM ke hai tum hemprek hang ra de koma phano ke hang poke EPHLC phanong hemprek nang hang ima mate congress phano nang ge hang po lage thedunga koison lo ate sarkar atum bulotang ne hemprek ki pi atum non pangbaralam non dak kidobom CM atum bang kaprek regional political party se alang netum kedo amasi sarkar pe non BJP pen alliance dodun kok poson te la bang ke hangdun buta jer so chelon muchol stame alang netum ge BJP amatlo BJP national secretary se tamia ke hai CM tuliram hang ke longun tanga banglo non ye koma phano hemprek ke hang bokente Congress Rahul Gandhi bandong hang amima mate EPHLC jaiga thar bandong hemprek nang hang po la si la bangke non MLA election nang te bok hetlo chiklo jon krei si baksi dolo lapen la so phan se alang tum rada phan ka pamang hu phan si hemprek po bangke ang ho pu pen kaning je chot la bangke lage hemprek ke thang na galilo jong se ahok hak hemprek hangi pulotang te sarkar along ki do tumat pulotang te hala national alidar atum phan alang to ultimatum se pinai je chiklo jon throk ang bong chiklo jon kep ang bong article 244A nang pachun pipe pulotang te resign thai ni tum council pe namat MLA doan lapen MP doan se ta menil tum resign thai karbiang long mate hills district pe na bang ke pusi alang tum ultimatum pinang ji hala anno potang da hok hak hemprek ke hang lo po bang nili tum se ta me kroy dun unpo
la hen lo